Sana na di aton Techno Geek ay baka naton si Vesdem LB Perente maga gadgets for 2013 que ay nuevo, exciting y también thrilling sabe si cosa cosa ba este. Mira kita with Dem na Techno Geek. Nice. Kasi ba ang mga gadgets na in este 2013? Or, man Techno Geek yan lang ta. Buenos dias mga best, iyo si Dem E. Welcome ni aton Techie segment L, Techno Geek. Last week ay palita diskuti si kosa ng mga apps na in este 2013. Ara este Domingo ay diskuti kita si kosa ng mga gadgets na anticipated este year. So, ready ba ustedes? Let's go! Number 1, el Google Project Glasses. Amo sa tala makita el augmented reality head-mounted display. So, kosa este? Like glasses, like este. Pero unlike din itong mga ordinary glasses, tiene microchip adentro. So, tol, mini computer ele. So, cosa le taase? Well, you don't need a smartphone to check the weather, time, appointments, messages, surf the web, or almost everything cause it's all in the eye. So, like what I said, it's all in the eye. At this moment, el mga developers pa lang kun este ta, diba? Pero according to reports na este fourth quarter ay man-release este. So, let's expect this one. I hope it will be okay. Number 2, el iPad mini with Retina display. Yes, Retina display. See, last year ay disappoint kita kay nwayel include este technology. Ara este year man expect kita se na next generation iPad mini este third quarter. See, na third quarter pa daw se. Base este na timeline di ila. Number 3, el PlayStation 4. Yes, el PlayStation 4. Ika-4 del PlayStation na no sense na di mi ablada ara. Recently, yan announced el Sony na man release este product this holiday season or fourth quarter. So, largo pa el tiempo para pensa kita con ese. El nuevo PlayStation ay tiene mga nuevo input controllers like PlayStation Move and DualShock 4, pati upgraded hardware components like 8 gigs of memory and AMD GPU. Other components are yet to announce. Number 4, el Galaxy S4. Yes, Galaxy S4. El next generation Galaxy family like el Galaxy S3 and Galaxy S2. Sabi ustedes que, no ba? A year ago, yan pwede man anunsyo el Galaxy S3. Ara este year man expect kita man anunsyo este na March 14. El Galaxy S4 posible tiene 8-core Octa-5 processor or Snapdragon 600 processor at 1.9 GHz, a 5-inch 1920 by 1080 resolution display, 2 gigs of RAM, e 13-megapixel camera. Number 5, el Google Chromebook Pixel. El palabra palang Pixel means high-resolution notebook display. Powerful yet expensive lang le. Just like el DCU, contrario, el MacBook Pro with Retina display. Pero unlike na Retina MacBook Pro, el Chromebook is for the web. That means hindi ustedes puede usar mga installed apps, kay it's all in the cloud. El bulito también aquí ay touch display. Number 6, el iPhone 5S, 6 or mini, depende cosa ustedes quiere hablar con él. Que tiene rumors na dos iPhone daw man release este year. Dos daw. El uno daw pang budget, el uno pang premium. Man expect kita el next generation iPhone na tiene 12 megapixel camera, A7 processor, e NFC chip. Rumors pa lang ese, so hindi kita pwede sure si amo ba. Pero manabang lang kita kung ese. Before kita ano na number 7, este el mga listahan, el mga tech rumors na expect kita este 2013. Tapos sila. Posible kaya entra el Apple TV aquí? Apple TV. Number 6, el most exciting y el most anticipated gadget for this year, el Xbox 720. That's right, Xbox 720. I-anunsyo el Microsoft na este April 26, el first look del diila product. Cool! According to tech reports, el Xbox 720 ay tiene mga latest AMD graphics card, more RAM, y more hard drive capacity. Pero el pinaka-abang changes del Xbox 720 El de suyo motion tracking camera, el Kinect 2.0. Some rumors and text ay tabla, el camera resolution de suyo is Full HD. That means 1920 by 1080. El de suyo IR stream or infrared stream ay subiya na 512 by 424. Tiene USB 3.0 and better low light situation. Puede también jugar hasta 4 gente. Mga ves, amo sa listahan del mga tech products for this 2013. Si quiere pa ustedes mira el mga full reviews about con esos, puede ustedes andar na mi website mymediabro.com. Hasta na otro domingo, yo si Dem para na Ves TV, mas vale el Zamboanga. Wow! Bien amazed gayot yon na diferente mga gadgets que ay sale este year. O, di ba? Bien mucho gayot mga nuevo technologies. Siyempre, alegar na teknolohiya, bien mucho gayot taman upgrade every month ese. Por eso, keep your eyes open para con este mga gadgets for this year.